Цы ӕхсӕнадон бынӕттӕм базилдзысты, уыдонӕй иу уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы Жуковскийы номыл парк. Тагъд рӕстӕджы йӕ рацараздзысты. Фӕзындзӕн дзы ног бадӕн бынӕттӕ, уыимӕ ма хуымӕтӕджы конд дӕр нӕ уыдзысты. Фадат дзы уыдзӕн чырӕ телефон зарядкӕ скӕнын ӕмӕ интернеты тыгъдады бадын. Уымӕй дӕр ма лӕвар. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы сараздзысты рухсдӕттӕн системӕ. Къахвӕндӕгтыл сӕвӕрдзысты ног къӕйдуртӕ, суанг ма дзы музыкалон фонтан дӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы аив кӕныны ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Хъороты Давид. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕскуыйаг куыстуат «Стрелка» бацӕттӕ кодта парчы аивгӕнӕн куыстыты тыххӕй проект. Ныридӕгӕн ӕй бахастой муниципалон программӕмӕ. Куыстытӕ кӕд райдайдзысты, уый бӕрӕггонд нӕу. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхцайы фӕрӕзтӕм. Федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй хъуамӕ рахай кӕной 18 милуан сомы. Сӕрмагонд программӕйы райрӕзтыл кусдзысты 2024 азмӕ. Бӕлвырддӕр рӕстӕг нырма мӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ ныртӕккӕ проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Жуковскийы номыл парк хъуамӕ йӕ хуыз ногӕй скала. Адӕмӕн уыдзӕн удӕнцой. Ныртӕккӕ йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц хъуыддаджы фӕдыл. Ацырдыгӕй тынг арӕх вӕййын ахуырмӕ цӕугӕйӕ, фылдӕр хатт къахӕй дӕр рацӕуын хӕдзарӕй ахуырмӕ кӕнын, ахуырӕй хӕдзармӕ ӕмӕ ацы парчы рӕзты фӕцӕуӕм ӕз мын ацы афон фӕззыгон тынг арӕх вӕййы сыфтӕртӕ ӕнӕфснайдӕй дӕр фенӕн, урнӕтӕ дзаг вӕййынц, нӕ сӕ фефснайынц, нӕ сын акалсӕм усӕртӕ рагацау. Бордюртӕ уый уже ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг рагӕй конд кӕй нӕ уыдысты, уый тыххӕй, фӕлӕ скульптурӕтӕ тынгдӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ нӕ фӕсивӕды аххос. Уый тыххӕй ма йӕ нӕ хъахъхъӕнынц, цы сын и, уый.